faanoanoa lava Samoa i lenei aso. Ia, talitonu ua vae seuga foi o tatou le feiloai. A misi tatou live ananafi. Ia, ae tatou te iloa outou. O lea ua tae ese pulu nei Niu Sila. Ia. O le aso malolo o le Mataliki i Niu Sila. Ae ua lagona lava foi le faanoanoa foi lele o le tele o tatou nai o tatou tama ma nai tina matutua. Pei o le agaga lena ua lagona foi e taitai e le mafatia. E lelei lava tatou, e lelei lava outou na le au malolosi. Ia nai tama ma nai tina matutua, lagona lo latou lagona mafatia i ia, i tala foi e aumai. E aumai le vaega foi lele le au vaega tau faasese. Ia ta te fiu lava ita ia, e oo foi ia tatou uma, tatou te fiu foi tatou ia e faafoefoe ma faatoafilemu nai toeaiina ma loomatutua. Ia, ae leaga e sao lava latou. Manatua foi le upu, ia tatou ava i o tatou matua. E ese le taua o lena mea. Taua ia o le tatou ava i matua. Po o le a ma le a ma le a e matua ma pulapula lagoto lo latou soifua. Ia, e ave lava le faamuamua i o tatou matua. E leai lava ma se isi e tu faamaualuga i le lalolagi lenei. Aua e fai mai lava tatou te atamamai, maualuluga o tatou faailoga, tele ni tatou tupe. E ave le tatou faamuamua i o tatou matua, aemaise ai o tatou matua tausi. E lelei foi lava isi e i ai latou a matua, ae laiti. Ituaiga matua foi lele tai 40. Ia o ituaiga matua laiti na. A o matua e auga i ai lau faamatalaga, ia o nai matua ia matua, ituaiga matua foi lele 60, 65, penisione. Pei o le auga lena o lata ita faamatalaga, tele o le aafiaga o nai matua foi lele i o latou lagona i tala ia e aumai e isi. Taimi nei, e le mafai e tatou ona mimilo o le a foi lo tatou malosi, e le mafai ona tatou mimiloa ia i o tatou matua matutua ia, manatua o latou matua a. Pau lava le mea ia latou na o le fagologo lava ma le tapuai. Ae te iloa tapuaiga a tama ia, e le tapuai se HRPP, e le tapuai se FAST. Se leaga e le o iloa e latou o le, e le o iloa e latou le mea lea e tupu. Pei o le uiga lena o lau faamatalaga, e te maligi ota loimata, tala sao lava Samoa, maligi loimata. Leaga o tatou lava ia le au matua, ia aemaise foi le nisi o tagata ua matutua foi ae ua leva ona atamamai. A o le toatele o nai o tatou matua, lea e patino i ai lau faamatalaga, E le o iloa e lakou le mea lea e tupu. Pau lava le mea la e ia lakou, po o manuia mai le atunuu, po o manuia mai le atunuu. E aumai le tala lea, pei la o le mea lea e tupu. Aumai le tala a maiga e usitai foi le latou faalogo. Tusa a sau nei le tala a maiga ae faalogologo ai o tatou tuaa ia, e lelei lava nai o tatou tuaa e malamalama, ae pei o le uiga o le mea lea e tau avatu, nai o tatou tuaa foi lea e le i lava le, ke musu e fai se tala. But o le uiga o tatou lea o tagata fast, tatou te iloa lelei lava le mea lea e tupu. O le anavatau a tatou, ia o tatou amanaia o tatou tagata. O tatou tagata tonu lava ia lea e faasino ai le mafuaaga o le tatou palota, ina ia amanaia o tatou tagata. Ia pei la o le mea lea, pei la o ituaiga mea faapenei, leva ia e le i amanaia o tatou tagata. Ua ou vaai, o lea ua ou taamilo, ua ou tilotilo, ua ou vaai, ma ua ou iloa nai tagata matutua ia ua ou vaai ai lea e fiafia i le tatou polokalame, ae fiafia foi i isi polokalame. Ae e pei foi lele e lagona lava lota faanoanoa koe a maligi, e maligi ou loimata, ae ou te musu e tau i ai, faapea ou te nofo lava ma faalototele nai o tatou tuaa. O le tele ia o nai o tatou tuaa i inei i Niu Sila, Niu Sila, Ausetalia, Amerika. Maua uma i le agaga lea, le agaga ootia. E sea, e tele lava, ia, e i ai lava tagata ua ausia tausaga o le 60, 65 ae malolosi. E sea, ia, e ese foi latou ona e foi lele e lelei le tausiga o latou toe maua seleni e tausi ai. A o o tatou tuaa la ia, leaga e le tutusa uma tatou, e le faapea o se tauvaga le tatou talanoaga po o se tauvaga o ai e matua e lelei, o ai le matua e malaia. No, faamolemole aveese na lagona. Ae pei o le auga ma le faamoemoe o lau talanoa atu, nai o tatou tuaa o lea e aafia i le lē malamalama. E pei o lata ita talanoa atu na i lenei itula o le afiafi. Tele o nai o tatou tuaa e le o maua se toafilemu. A tou te silafia Samoa, e le tau fai atu. O tagata pito sili lava ia na le maua se toafilemu o nai o tatou tuaa. Tuaa lea e soifua i le taimi lenei. Pito sili lava na feiloai ma faafesagai faafitauli. A o le fesili, e i ai se vaifofo? Samoa ma le faatufugaga aemaise mai Mosisia, e leai se vaifofo. O le matua alolofa o tatou tuaa i le taimi nei. Na ka ita faalogologo atu i le toatele o i latou e talanoa mai lava, Fiu, o a mai? Ia manuia lava. Fesili mai, o le a sou lagona i le mea lea e i ai? Ua leai se mautonu. I le a le tina, ave mai le tala. Ia lea ua sau maiga, Ae mai, o lea, o lea ua i ai le mea lea. O lea ua, ia, ke fautua i ai. Tina, ai oi, talofa e ia te oe tina. E filemu pea lau tapuaiga. E malie oe si ou tina. Aua le talitonu o le maitaiga o le tagata na e pei e leaga le ulu e noia maiga. Ia na ata lea o si tina. Ia, alualu foi la ia lea. E le tasi, e le tasi le ituaiga mafuaaga. Alualu foi vili mai le isi tina. E ese atu foi. Ia, faapea foi, Fiu! Sorry. O le a ea le saoga o tatou o le FAST? A lea foi ua sau le tala o lea ua malo le HRPP. Ia, o fesili foi lea, i fea lea tina? O le a le mea ua laina fai mai ua malo? Ae fai mai le tina, e lele ua, o lele ua palota le atunuu i le $1,000 a fai pepe. Lea la fai pepe a Samoa i le $1,000. Ia fai atu le tina, e le i oo le palota, e le i fai se faaiuga a le palota. Fai mai si tina, oi, a o au lea ua alu nei lava lau tala o le, o lea ua ou fai atu, ua ou vili nei i Samoa. Fai atu, i fea? Se ua ou vili, tina la ka fai atu foi, ae sau loa i luga le lomatua fai mai, ua ou vili i Samoa i lau fanau, o lea ua manumalo le HRPP, o lea ua fai pepe, o lea e tai $1,000 le pepe. Fai atu, tina, se malie lou finagalo, e le i oo le palota. Tusa o lea e le i oo le taimi o le palota, o mea o folafolaga na a le HRPP. Ia oso mai loa ma le tina fai mai, oi, Fiu, faafetai tele lava la, lea la ua ou malamalama. Ia a mea foi la outou ma Asiata ma Turisi ma manatu lelei ma outou uma na e fai polokalame sa tatau lava ona outou aumaia le mea lea, o lea ua ou vili nei, a, pei ua lele Samoa, o le mea lea e tupu, e le o filemu manatu ma lagona o tatou tuaa. E uiga i lau faamatalaga, pei lava ona ou taumafai lava e faapulapula atu vaega nei. O tatou uma lava, e i ai nisi taimi e fai ai ituaiga, you know, ituaiga live foi lea, e pei lava foi o au e fai au live. Ma lou manatu, o la e pue mai e nai tina ma nai tama matutua. E feoloolo nai tina ma tama toatele, ae le o latou uma. Pei la o nai tina ma isi tama matutua ia, pei la o le mea lea na ou avatua nei, e le o oo lava i ai le malosi o le latou, ma e leai ma se isi e fosia. Aua le fosia nai tama, aua le fosia nai tina faamolemole. E le faapea ua avatu lau tala lea, na e alu loa lea e fosi le loomatua ma e palauvale, pe fai le loomatua ma lalau le valea o le loomatua ma le toeaina. Leai, aua. O le matua sese sese lava i sini le ituaiga amio lena. Ae ua ala ona ou avatua i le taimi lenei, tatou te talatalanoa ai. Tele o nai o tatou tuaa. E lelei lava i fanau. Aua o lea ua i ai tatou policy ia lea ua aumai. Ia le vaega foi lea le au faipepe. Ia pepe latou ia ma latou faiga pepe. Ae pei o le tatou faatuatua le Atua Samoa ua tasi, e autu lava i le mea manino, mea malamalama. Afai foi o oe le tiga lea ua e maua le mea lea o le faiga pepe lea te i ua sese ai se isi, ia aua, aua lava ne i toe fai pepe oe tiga matua. Nai ou tiga matua, aua ne i faaseea outou i le $1,000 fai pepe lea ua aumai e le HRPP. O le lagona nai ou tiga matua lava, Samoa uma lava, ia outou malamalama lelei. E pasi loa le 40 tausaga o outou, tiga, pasi loa le tai 40 tausaga ma le tai 50 tausaga, ia, ua faaletonu tatou e le, a, sea, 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 sea lava. E le faapea ua fai atu se isi itu, but that's biological studies. Biological studies says within that 40 years of age, in between 40 years to 50 years, ia, ua amata ona expire tatou. Ia, ne i faaseseina ai tatou tiga, tiga matua. Leai, no more baby. Because why? E le toe maua e tatou baby. Na ala o atu ai ma le au vaega ua le au faamalosi. Ah, ia, vaai le tina, tina matua, aunties, ah, vaai i ou aunties leaga e toatele, vaai le mea o le falai. E matuai ta ai lava le au vaega le au fia fai pepe te i ua oso i totonu o tou fale. Ia mo lenei taimi, malie ia. O kou iloa le mea lea na tau mai e le fesuiaiga o Tulafono ia a le HRPP a. Malie le mea lea ua fai atu. Aiga na fai se vevesi i totonu o Bekisa. E iloa pe te ua pusa atu e se isi se video le mea na tupu i Bekisa i le policy la lea o le 500 ma le miliona ma le $1,000. $1,000 pepe fou ma le 500 foi lele o le penisione. Ah. O le mea lea ou te fai atu ai, malie ia le mea na maua a Leila. Fai mai pe ka e lea faletolu. Ka lea faletolu aga Leila e fai fetauiga le HRPP. Sui faipule la lea o Limoni ma Loau. Ma le alii lea o Sulamanaia. E i ai se taimi e avatu ai se isi video i luga o le mea na tupu i totonu o le Pekisaga lela. Mai la le tala na ou faalogo atu i ai. Na folafola ai loa e Leau e Loau i nisi tulaga matautia analeila. Ua vevesi nei Loau ma Limoni. Tusa o Loau ma Limoni lea e vevesi. Ae puna mai ia Sulamanaia, au ma Limoni. Faasagatau ia Loau analeila. Tusa la na laitiiti ai le mataupu i le va o Limoni ma Loau. Mea masani e tai pei foi o le mea lea sa tupu ia Maulolo ma Limoni. Pei o ituaiga mea faapena. Ae ua ou fai atu ai. Ae pei la ua kiliniki tele le faalavelave lela. Ona ua usu ona ua oso atu tamāloa o Sulamanaia, alu ʻau mai iā Limoni, ae fai loa ma le mea lena o le tau faamatau. Toli tele o kou Samoa. E matautia le tau faamatauga lea ua i luga o le taimi nei. Ia au le video o le o le misaaga sa fai talu nei le afiafi. Leaga e i ai si teine lea ia maita'i ua leva ona fia alu ia te au. O le teine o le teineitiiti i le pa. Ae e ala ona alu le teineitiiti i o e fai galuega uma ia e tusa e ua toalua lau fanau i le teine i le pa lea, la e alu e fai, ou te musu e tau le igoa, leaga e toafa, toalima ea teineitiiti i le pa lea e fai galuega ia, o le o i o. Ia ou te musu la e tau. A o le teineitiiti lea o le teineitiiti i le pa, ia lea la ua ou fai atu o lea e aumai le puega vili o le mea na tupu i Petesa analeila. Ia nga la ua faalogo atu la e pei o lea ma e pei o le a faaliali loa ma ni faga mea. Ua malepe le HRPP nei i le uli. Ua malepe. Masalo pe pe na se toatolu ni tagata la pe toafa ni tagata la e toe e una te ua oso mai luau i le SUP. Na pei o lau faalogo na vaai atu o le vevesi le analeila. E pei o le lipoti atu lena i le nisi foi o tatou tala i lenei taimi. Ia, a tatou me'i mai isi tala, o le tele ia o tala. Ia, e mea ou te fia talanoa atu ai Samoa. O le malie ia o le isi mea ia ua tulai mai i le tatou atunuu. Le ituaiga tagata foi lele e te iloa outou e uma ituaiga E tele ituaiga tagata ia e ae mai le vaitaimi. Ae se i ou faamalamalama la, o le mafuaaga tonu lava lea e ala ai ona ae le taufaavale i Samoa i mea tau tupe. Ae pei la o le maua ai loa ma leoleo ma le maupupelo. O lea e i ai ia Samoa le mea lea o le a ou tau atua. E uma loa ona ou tau atua le mea lea, ona ona maua lea lea o tatou i le mea foi lea o le malamalamaaga malamalama sao lava. A mea la o le a malamalama loa tatou i le mea e tau o le olaga. Faamalulu atu lou le atunuu. Ua malulu le mea soli. O lea la ua tau atua le faafitauli po o le mea e tasi lava. O le mea la lea e tasi, tasi lava. Tasi lava le mea lea lea na te hold ina Samoa. O kona kau. E kī lau lau hita ma Le lau kau atua uma loa, leaga e umi lava lana faamatala le mea lea o le a ou taua. O le upu faigofie lava e faaupu ai lau mataupu. Fai si loloto o le upu la e na ou manao e faamatala ai. A o le upu faigofie, o le O le le kea po o le fiu e fai, pe fiu e fautua, po o le le amanaia ma le vaai maualalo. O ituaiga upu faapena e mafai ona faaupu ai lou lagona. Ae i ai le upu talafeagai lava lea ou te mafaufau i le upu faa-Samoa moni lava o le mea. Fai si leaga o le upu lea o taumafai e faamatala ai le faafitauli lea. Ituaiga tagata foi lele le fautuaina ma aemaise lava e maua ai mea o matai. E amata mai lava Tuilaepa le mea. E oo mai le taimi lenei la e maua ai Tuilaepa le faafitauli foi lea. A e le fautuaina. E oo mai foi la i matai, maua, aemaise lava mea o matai. Leaga e pau lea o le taunuuga o le toatele o tagata Samoa ia matai. E te fiu lava la e fai atu i le matai o oe le faiaoga, o le lagona o le tagata la ua matai o ia e maualuga i le faiaoga. Ae ne i te i ua taiseina le mafaufau o le atunuu i le uiga moni o le mea lea e tau fai atu ai. O le uiga moni o le mea lea e tau fai atu ai, le mea foi lele o le mea o la ua tupu, ae a faamatala atu, e tatau ona taliaina ma pe le talia, pe le talia, a ia alu e suesue po o a aafiaga o le a i ai Samoa. Na aumai se tala faaitai, ua fiu, ua uma ituaiga taumafaiga a matai ma le au atamamai a tagata maoli sa i ai i aso ia, e fai atu lava i tagata lautele, a o le upu lava lea e tasi. O le upu lava lea e tasi e aumai e tagata. Lea e okay. Olo kea fua matou fanua. Lea e okay. Tusa o le uiga o lau, o lau auiliili lea tau O le mea lea e fai. E oo mai le taimi lenei, o le toatele e oo foi lava tagata lea e maimoa ma vaavaai i ai, se gata i le mea foi lea o le alofa fai mai o le le a fai, le a fai. Toaono matou suli i o, ma matou foi ia. A o le mea moni, e leai ni mea e oo. A o le autu lava lea. E leaga lava o tatou tagata sole. E autu lava le taumafai atu mo le, o le a? Transparency and accountability. So se mea e fai, a i ai le mea manino, talanoa mai e manino, fuafua mai e manino, faatatau mai e manino, ma malamalama uma ai tagata o le atunuu. Aua o lea la ua fai atu le mea lea na tupu i mea ia e lua ua uma ona uia. E ese le mea o le fai mai o pei lau fanua. Ae fesili atu nei o tatou tagata, Soli, ua tou iloa ea le fanua lena o lea ua ave e Saina? Ae fai mai, ua tou iloa le fanua lena ua ave e Saina? Fai mai, ina faiga ka pelo o lea ua ave e Saina. Toe fai atu ma le tagata lea malamalama. O la e sue i tai le MNRE. Ae fai mai le tala e le tigaina matou i le ngā mea. Se mea o pepelo uma ngā mea. Tusa la lea ua aumaia le example ngā muamua. Example lona lua, po o le scenario lona lua. So o se tagata Samoa e ke fai atu i ai se lagona ma sou faasoa. Aemaise foi la mea ia i Samoa le Tulafono lea 2008. O le vaitaimi lea, o le pisia'i solo ia o lou uncle i le tuagaga i le isi fisikase lea o lou tiga e goia Fiu Makaese. Pisi e se kama Fiu Makaese e ui ua maliu. A le pisi e i le mea lea. Mea ka o le land alienation. Ma le customary land bills, customary land security bills. O le mea lea o le customary land security bills, o le mea na fafau mai lalo o lala o le Tulafono Autu. A le Tulafono Autu, ua uma ona pasia. Samoa, ua uma ona pasia le Tulafono Autu o eleele ma fanua. O le a le Tulafono lena? Tulafono lena faavae ni lea na faamalosia ai le sainiga e tagata o lea taatele ae le i o le HRPP i tua. Tulafono la lena a le pule a le aiga Sa Kolifeau, Faleulu, Avea ma Pousea. Ia o le faataitaiga lena. Ae o le point lava lea na ou taumafai e fai atu ia outou Samoa, point e tasi. O le lekea. Mea tau o Mr Lekea, Mrs Lekea. Ae alu nei la e faaaoga lou lekea i totonu o auala la e pei o Niu Sila, Ausetalia ma Amerika. E le taitai lava sao ai la le ituaiga CEO lea e igoa ia Lekea. Ia ma le mea maualuga ai amioga a Lekea, o le mea e fiu e fai atu ae faauliulito ma fai mai e alofa i le nuu, nofo i le nuu, nofo i le nuu. Gagana ia la ia le mea lilo lea. Ia, pei o le talatalanoa atu lena ma le agaga faaaloalo. Sau foi le fia moe. Aua la na ou fai atua le live lea, o le tege lea o maiga o le la. Ae mea sili o lea ua sala. Ah. So, ke iloa outou, so o ka fefe ia pe ka vai maka le fefine so. Ke alu kau lafi. E kau fefe. Ae aua e. Tasi e lou fetuunga. Samoa. Ko o lelei ai au ilo. Ko ai le tagata muamua fai fau ne me upu le fetuu. Ia. O manatua i tua i le lisi. A le lisi le kava mai le taimi. E lisi e malamalama i le taimi. Ae a tatou o i tua, e lisi sao lava tonu mulimuli tatou. A ua fai mai lava po o le amo, ia, na. Fai mai Kavika, ia that's it. Tau mai loa mai Iesu Keriso. Ia, that's it. A o mea ia e fai e isi atunuu ni. So le kala le vai ma le usuga laka o mea la e o e fai latou lima e faafetoai ai mea moni ia. Ah. Ia avatu tele au alofaaga Samoa. Ia faamanuia le Atua i lau maimoaga i lenei afiafi. A o ni a lea ua fiu. Ia. Tane ko ka koe fe se lai ma misi menga. Ia ve ngisi ngai ku la lai ki a pe se malolonga. Peace ye nge. Oka. Mea mo ka fi ka fa mo mo. Ia ma kele a fa mo ngi le ku ku se le ku lai. Lo ma au ma lo musia. Ia, alofa e faakukumu o kou ako. Paeleviʻiga ma le agai o le Atua aemaise foi faafofoga i faleupoluga. Kele aku kou auga lava masani ia o fiu a. Pololei lava si koega o fiu fai si makua foi si kama. Ia alofa aku manuia lava le folauga o lenei aso.